Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Sarsing Terang arong amekar Daihuri Kro ahem chojun karkli ajaime kapamanpon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dathora PS angkang Sarsing Terang arong along Sarbe Kro asan chom alongsi bangso chojun karkli ajaimek pamanponlo. Nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen Karbi Anglong News Channel asai hem along birta nangpale. Tangte angton pen lang iktha lapen arjupon iktha. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelangver arat an pen kardom pipajirlo. Pini Thelepo achiklo niphai 10 arni neli ladak kedo lake Padar Bapang te lakha 26 kepar alongsi neli do-iklo. Ladak kedo arong adim abangke lapu helo. Ladak abangke kami lake Sarthe Terang pasar bitu asin chom pini kedo. Ladak kita sebut ke atum si ke-ong si pini ladak neli kedo nangkok abangke ladak chojun karkli non ladak monit penang an kachingrum do ladak cameraman person ta langtha, nanglitum non kecho kejun bom bom si. Hala asapso apor abang nelitum kadori dokter masi karkli apor abang nelitum krum ne dalo. Lasi non ladak chojun karkli, mate chojun pu kopi aphansi pu dama, so lam pu thaka, chiniji aphansi neli ladak karkli kapijo kurusar atum doji, lasi alangtum atum si mate pakung ko labang chojun pu alam kopi aphansi ketalon nangkok ma. Ini Karbi adhorom atum, aron barim atum kopi apotsi chojun karkli nangkok ma, lasi kaprek kaprek akarkli ta do sitame chojun kopi apotsi ata isi thidung akarkli ponlo, lasi labangso karkli aputhak ithi thini kachiniji aphansi neli pate pakung ko. Pate pakung ko. Chojun kopi apotsi karkli nangkok ma. Apotsi. Pini ladak chojun karkli, semet chojun karkli, bikini atum kachini, Karbi Honghari atum sitame. Ite la Karbi akhei jaman Honghari atum aphan semet pet lake akenang. Nang. Ayo, kam lo. Honghari atum mane aron bari mane songsa binu chojun dobang, chojun dobang make. Itum la songsari chomne bari. Kethok. Oh, ini pusar, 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 so kethok. Lasi non itum Karbi aron ke laso kethenei la Honghari mane jun helo chukun. BP chulang chu abe pulote. La bari theri chu helo. Itum kethenei ke. Cholo. Cholo, tha, cholo, tha, abi. Itu bahal lagi. Ako lahai itu do lake, kikoi lahai te kikoi rijak aven. Laso kikoi longle, sitoi tang, na, nelitum ke, kisuman atum achor atum ke, kimkang ke, kisuman atum ke, nelitum abang ke kimkang detlo. Pena atum ni so ke kimkang lang, patam kang, po, je, chok, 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 kasi atum abang, pini atum ke, bosu abang po, lang chonglu si, si, po abang po, asa aphrang la kene, hamdem paprok po, hamdem paprok, des pini atum sitoi tang, prang po, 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 mat. Kata si, buta, pat, pat po, bapha kathak. Te, chojun karkli ke mane arnisi hini lapuson ta nangkok pusi nelitum kita jolo. Ante kopi apotsi la arnisi hini lapuson karkli pon, kopisi kachisi kachedang ko. Labang ke chisi nangkok lo meneng ke ne chojun bai si karkli te nelitum arnisi hini ju di podi matha tingala pulo jo. Kecheng ke nelitum Phongrong keng na, Phongrong keng pensi dak tom nang kisuman atum tompo, kisuman ahem kimkangpo. Atom nang pong ke dak ahem ilang ro thon arnisi thokpo. Arnam te panthok lo, jitu ke panong lo ra go phak. Go punai phak, punai panong lo, so panong lo ra go phak dak si. Heri, wan ko pini son dang nangthatpo. Aso thak si kote ong ni hu si thong long hang ko si, aso ko churap pui po. Anke penap abangsi hanbor chelangpo. Laso hanbor chelang juro so ton di so se ton di so ton nong hanbor lang lang ko hanbor. Botong tu tapi hanbor penap. Non neli theklonglo, nangliphan lason the chot mane ahin di chot di si MP, lapen lasonsi than pon do je, sar ta kan mane, lapen anparta be lason aksi do om ke lasonsi arju ponlo, lapen anparta me ladak so achujun along kopi asai si nanglitum kedeng pon-iklo? Laso abang jitu nelitum mate nang la-ok neli la kedo mane nelitum mane lake kecholong nelitum neli atum sar pon neli aphan. Arnam sepe aman nelitum deng nangkok, so aman ke nelitum heli kurusar matro isi ang, kikoi army si pon nang. Ani aphan bilang lagi. Laso aman ke. Pen lahai pensi nelitum la non arnam ho so kecheng nangkok ko he. Kisuman neli pon la protek neli pon ke heno do nelitum. Neli pon pon. Ime kethe bai, kene son ilang son him chukok. Ime kethe nelitum chukok. Laso apot nelitum pon neli. Aron dokok nelitum laso pen. Jene ko non kikor hor kevan atum pini ok kengpilo, mame ke dorok, susu pili betul pini, akeng thakpi ko, ok bor pi ko, nelitum son thaksi anu, ti kan bhag dorak. Jitu son thaksi, nelitum la amu ta dolo, laso amu nelitum le pon neli, kurusar le neli pon nang le neli. Aniyom mate si pon nang chor. Jitu nelitum ladak akesar, sar mo thanpo, lahai ok keng, lahai ok me, lahai army pen nelitum. Neli kepon nangji isi te isi pon nangji. Ime ke dan po hi thong pon nangji. Lahai nelitum. Acha, tela, abang so kaki ke kopi pi, me vo kha kado kave songkon homi sene ti, sai kedeng pon kaki kaki jeng kian pon. Vo ke nelitum ni kian pon ke kan vo la nelitum non ke nelitum kom he ko vo jon na kep kom jon na kep vo en ponpo. Lapen khak abang ke pachok hote nelitum jon pi khak nangkok. En first ke nelitum la jon. Bali chiri chola phan jon enpo. Bini pen ke pen jon ponpo. Lapen kong, kene hala kene, sar dopo, bini dopo. Jon pi avo aphak phatpo. Vo ta jon throksi phat. Jon ke jitu la keduk kekok angko la. Mame ingjir lo tung, ingjir lo tung laso kekok angko. Pini ladak kaki api jolong abang ke, nelitum mesen nangthek lapuson ke. Te isi aproman mane isi dolo. Non itum se arnam terang po itum buti bule kiphuk ot ke ot ke chitor kene phere me. Laso ti batai khom ne batai ti bade kai phuk do. Ipo si phuk ma la borwa abang risili isi chokche ma alangli abang ke risili kechokche ke si. La apa mangkang ke lasi non pulo lasi. Itum patam lo, kesar itum patam lo, pulo si chokche pulo, batai thomar subida ma pulo, bang kesar sono patam lo, je risili kechokche ajoine si, nelitum laso buti, subida lo, tapi than lo, laso risili ajoine pulo, non risili abang chethan pen la buti khuk dang, khuk dang lo, apa ipra lo lasi, nelitum ta abari ma ron mane nelitum ta arnam ke kechok tai, ahok arnam do tangte, isi a ining ke chethe dam bisa do lahen do. Buti nelitum odong le, chiri le phuk dam mi pule, batai thom pili phuk rewar ke phuk ke koson ya nelitum tha dam mi. Lasi laso abang arnam do din lahen. Itum arnam aphan theklong le, itum aphan nang theklong, nang pini ta proman kote don ra kote ta, Chinthong Ronghang theklong prong. Oh, arju pon nanglo, ta karkli kapejo akurusar atum beta me, kopi apotsi chojun karkli nangkok ma lapen apot me chojun karkli lo kopi pi ason akenang doma, kachesik kenang doma, laso aputhak alangli pen kordak chini ponlo lasi. Non abang ke ladak hem Hemphu pen tabe, khiti ni ram ke arju ponji. Nangli men chethan ik tha? Dahari Kro. Acha, pini nangli ladak chojun karkli ke, nelitum birta karjulong pulote nangli hem si chojun karkli. Adak kelang apot, kenapa, keman pini picak, nanti kalau sak tukang lo, non abang ke, itum ko-an ani, satu serba pen, itum trok, itum kecil dulu, itum non abang ke, panong panang pan dulu, itum kudu tenang lo, itum non aku arti nangkok. So, chojun karkli aphan kachesik kachedang nang uji. Ni ko-an si, hopta ko-an si, ningkan ko-an si, nelitum kachesik kachedang. Lake nelitum kachesik kachedang abang ke, aningkan uji. Pining le kachesik kachedang dolo. Pulote nelitum, moning ke arti. Ako un pulote nelitum pining ma arti. Jula bosan kachesik kachedang. Jula laso karkli kaphojo along kopi pi ahormu si nelitum karkli ane kethok kejir pon. Thok kejir ke nelitum ai kilo lang. Vo lo. Phak lo. Lapen aksi kamung nelitum kadokave. Lake kesi kedang lok kan thom nang nelitum. Lahai akhim ke-ong pen ajok si padiak chot. Te pini ladak karkli kaphi along mesen miat pensi chethek ponlong ma? Chethek ponlong, mane nelitum kurusar pen dondat nai abirta ke neli pen ajok pari pari. Karkli apot doji ma? Karkli apot neli Kalang. Chok, ini phak than ekta le. Kalang. Chok, chok. Ahem tum along hirjume doji pu nangtum ning kachethe ma? Oh, ning kachethe. Nelitum sodet apot thita, nelitum laso apot nelitum pini raklo, maninggi thik lote, nelitum thik. Laso arnam theklong, nelitum arnam theklong, theklong nelitum nang arnam. Di. Laso kachethe ko. Chok. Asara pon do, halang chudun kachesik kachedang. Nikuan tan si alang chesik chedang pon ma lapen anparta me karkli kaphi jo bukan kadokave ta mesen pusi alang pen than pachini pon do, lasi alangtum ning kachethe ta do pusi alang pen nang. Lasi non abang ke ladak nangkachetongdun atum do. Laso, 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 rano. Alangtum ladak nangkachetongdun pen ko-an anir alon do ma, alangtum ko-an ning arong ma, laso alam aputhak alangtum nangkachini aphansi alangtum nangkachetong pon. Lapen anparta me chini karkli aputhak ke alangtum chiniji, lasi alangtum nangkachini alam chini pon na. Pini alangtum ladak Sarbe Kro arong along chudun nangkedun. Ko-an nangtum kethek ponlong nangtum koson lo, sir? Kadokave nanglitum news channel abitum atum aphan choro. Lasi non lahai angdeng along anta nanglitum vang apot nelitum nanglitum aphan kurban choro. Lasi pini lahai dak Krohem achujun Barithe kecharli kadokave mesen neli kelang kadokave ta lapen non nelitum kadokave technology apor kangni lo, lasi kadokave mesen me-et pen non kedam non ahemphu atum ta amse charli thekji aphan arloso se nelitum ta hai hang pidunlo. Kadokave chetongdunlo, lasi nanglitum nangchetongdun pen ta nelitum mesen si mesen lo pusi nelitum. Sir, nangli konat asor pensi, konat havar pensi? Oh, neli ke Dolamara si do. Lasi neli rong ke Rongjangphong ta dolo, ba Vophong arong seta dolo. Seta neli ladak abang ta nelitum Diphu chero lo. Lasi alangli along nangchetong pen nelitum. Sir, ladak konat havar pensi nangchetong? Kapu kapu havar mate nangchetong lo? Oh, dak to. Sini kumalo dia, kumalo. Lapen ke Daikhor kadokave donrap Diphu chero atum an ke ladak nangchetong lo. Lasi alanglitum pen chorap lo, chorap lo. Di aphan kadokave. Mesen me-et pen cholongji aphan ba. Si pulang lo alangtum ladak kedang pen koson. Lo tapi ke alangtum si non bidang po alangtum aphan. Lasi non abang ke ladak so-arlo asong ta do alangtum pen ladak nangkedun pen koson ma lapen konat havar pensi kevang ma laso aputhak kachini aphansi neli ari ko. Ni nangli konat havar pensi kevang lo? Deithor pen. Deithor kopi arong pen kevang? Ante nelitum ladak chudun karkli along nangkedun. Nangtum koson ma kethek pon lo? Ante nangli ahin pen la non so-arlo asong atum ta do, lason methang aron lapuson karkli kathu do, kathu chirap kathu do si, do nangji pusi nangli ahin pen koson ma mate nangli ahin pen si. Lason lo, lasi neli dan helo pen sita kevang, chirap chirap. Si neli arju pon ti polo dak so-arlo aso chetongdun si. Ni nangli konat havar pensi kevang si? Konat pen ha? Phuloni pen. Phuloni pen ladak Duarbagori angkang na. Asai Phuloni pen. Phuloni pen. Ladak kevang pen, lapu-an ke helo ladak kevang pen, itum kethek ponlong koson ma? Ante Phuloni ke nangli koso arong pensi nangli kevang? Acha, nangli pensi nangli. Si choro parpiklo, ladak kachetongdun atum setame ko-an alangtum ladak nangchetongdun pen ning arong ma, alangtum aning arlo alam chethan ponlo, lasi pini nanglitum aphan nangkevanpi abirta ke lapusi kangton-iklo, dumi thakmi, kurvangthu. Karbi Anglong Labour Union KALU asong pen Angtong Ingti aphan karcho. Khei longri apharman kachesong abangphu atum aphan kaiketa aman apeng kipi akenangsot lapen aning kapethedun akenangsot pu mathasi khei longri apharman kaike apor arjap kluk pen kachesong abangphu Angtong Ingti Kathar aphan Karbi Anglong Labour Union asong pen karchopon. Kedamtang apor pen non an arni arve charsilun pen khei longri apharman kachesong asai kangthurpon lapen longri longpat jok nangji pu akemang pen raikom asaikhi arideng areng ahu kesonang lapen phatek kejang nang abangphu Angtong Ingti Kathar aphan archak kipidunji lapen aning kapethedun angthek patumi There niphai 10 arni kangsam apor Karbi Anglong Labour Union ahin pen manpeng kedo Karbi apoho lapen choi hongthor pen karchopon. Khei longri apharman kachesong along ahut pen ke kesung kachetong nang do-o. Sitame non ason ning nangkapethedun abangphu atum pen ajoksi jakong horang chelongponthubom ason. Lasonsi neliphan ning nangkapethe lapen manpeng kelong nangji a-ot kali sitame neliphan ning nangkachingsam pen manpeng nangkipi apot choropi pajirlo pusi Angtong Ingti Kathar pen ningje. Along yo dak ke ahokpet ke labang Salajong si private property lo. Sita dak si chetong nangkok lo yo. Along kaprek chetong athai satu siksak chet amatsi dak la keso kachelang aphan dak kevang. Amatsi ton pulo tangte dak le chetong nang amatsi alanglitum dak la pini Labour Union pen dak ansi vanglo choro nang alangtum anta. Si ahokpet ke lapu-an aman akethe kachodengji aphan neli ko-an a-otong do neli an bang chingin telo sita alanglitum mathalo, nangchinghonlo, nangchijinsodunlo, ho-or nangpidunlo, lasi laso ho-or nangpidun angthek pini dak an vang pen nangchetong nangchingki lamthe jumesen jumesen, ening ethe alam nangpajir apot neli ahin pen choro pajirlo. Lapen alanglitum la Labour Union along klembangphu klembangpi kedo-an aphan sitame alanglitum asong kamatha kemang keklem kedam along do-an sitame kengkam tin along sitame hirjume padonang lapen kiru kemang sitame papleng nang, ansose pachanang, ansose pathenang, padingnang, lapusi neli ahin tame hirjume pilo. Lasi lapuson nelitum hirjume kachipi seroi, hini kachipethe seroi, ho-or kachipi seroi ke lake isi mesen angtheklo, lapen lake itum kengkam kachejok ta ansose ke-un thuji angtheklo. Lahelo, jasemet ke itum ho-or kachipi lapen hirjume kachipajir abangsi paphrang nangji. Lason kaprek kali kaprek lo, sita la hirjume kachipi abangsi kaiketa paphrang nangji. Neli ahin pen ke lahelo, alanglitum aphan choro pajirlo lapuson neliphan kanghon kachijinso laso abang dak laso angthek kachepaklang apot chorolo. Nanglitum media bitung, nanglitum apor nangchipidun apot nelitum Labour Union team pen ta nelitum chorolo. Pen alangli pu Angtong sir ta alangli nelitum along apor nangchipidun apot alangliphan ta chorolo. Lasi pini nelitum la media kachohang nangkok alamthe ke lapulo. Arnisi kedamtang alangli sir aphan palone ape ari, mane achoi ingsek lap an nelitum ketheklong pen, neli mobile along ketheklong pen neli mekkri si kejang. Athe lake Angtong sir aphan le kangsek adi. Lake Karbi Anglong arat aphansi lake kelangrok. Ba ilitum Karbi akhei aphansi kangseklo pusi nelitum abangke ining dodamlo. Lasi lason abangke a-ot kali, lake law and order atum ta lake hala alanglitum alo along ta halatum ke mane laso aron abangke tokte, ape ari ingsek nangji pu ke tokte hadak ke. Lasi lahai ke excess alangtum keklem apot nelitum ning duklo. Lasi non pen pu iphrang an kevangji an abangke alangtum ta law and order ateng pen alangtum akam chiklem chot nang, lasi achoi kangsek tangho ason ason lahai hui abangke avedet nangji. Kali putangte labangke mo aphi ta chelang nodakpo, ako lason abangke keme u angthek kali pusi nelitum abangke jongponlo. Lasi neli lamthe ithil theni pen neli nanglitum kadokave athengno ta nangpachini thekchot. Bangso karchopon ahut KALU CEC amaiphu Bidya Sing Rongpi, kongchunbang Raising Milik, District Committee amaiphu Longsing Kramsa, dunmaiphu Komol Sing Ingti, chunbang Burwel Tokbi, bidisar Peter Tisso atum chetongdunsi mesen pen sai pachunpon. News report, Karbi Anglong News Channel. Neli Karbi Anglong Labour Union along maiphu asai si klem-ikbom. Neli thekdam-ik longlo, khei anokbe, mantangte ilitum dak Karbi Anglong havar aphan karjap nangji lake pindeng sumpot pensi iru iri mantangte serdihun pirthe keplang ahut pensi tame pindeng sumpot si nangroipi nangpi-iklo. Lapendet ilitum Karbi Anglong ser anglong along ke la-an apindeng sumpot, recho atum apindeng sumpot, arnam atum apindeng sumpot kevan an angthek keme pen police law along ke ketokte ahormu alanglitum keklem par ke lake monit a-ot kalidetlo, Ingraji pen pulo inhumanity. Lasi inhumanity a-behavior mate a-ot adurvanlo pulo tangte khei along lapente social along India a-preamble a-hongbidhan along ta toklo. Haladak secular socialism pu alongsi ingsek laplo, latum ke thekthedetlo. Non anta hongbidhan chinine. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.